Descubre el ser infinito que eres e inicia una nueva vida sincronizando tu vibración con los sonidos de la tierra. El taller Los Sonidos de la Tierra ofrece un espacio de conciencia para elevar tu vibración y resonar con las posibilidades no conocidas ni programadas que esperan por ti. Los Sonidos de la Tierra, un seminario único en su clase, por primera vez en República Dominicana.